Nos a pensa profundamente riba e tema aki, pasobra na 2009 nos a bay eleccion bisa cu nos ta bay want'e na 60 y no ta tiki cos nos a haci durante 4 aña ey pa want'e na edad di 60 aña. Tur e cambionan nos a haci y toch ora nos haci tur e cambio, nos a mira cu e proyeccion te na 2030 ta deficit nan asina astronomico cu si bo no haci cambionan aki, simplemente e pais no por paga p'e. P'esey, den tur honestidad, nos a bay eleccion e biaha aki y, contrario na 2009, nos no a bisa cu nos por want'e na 60, nos a bisa cu nos mester subi'e. Nos electorado tabata sa di esey y, por cierto, electorado di otro partidonan tambe awor a bisa cu edad di pensioen mester subi y nos simplemente tene nos mes na nos palabra. Nos a tene nos mes na nos palabra na 2009, nos a bisa nos ta bay traha pa keda 60 y 4 aña largo nos a traha pa keda na 60, nos a tene na 60 tambe y nos a tuma un cantidad di paso pa evita cu mester bin aumento di edad di pensioen, pero en realidad ta mustra, apesar di tur loke nos a haci, cu e vergrijzing ta asina severo den añanan cu ta bini, cu ta necesario pa tin aumento di edad, ta necesario pa tin ahuste di prima, pasobra ningun gobierno rico lo por paga e deficit astronomico aki si no tin ahuste di edad y prima. Y esey ta loke nos ta deliberando riba dje den dialogo social y mi ta spera cu nos sali afo, pasobra e ta algo esencial pa futuro di Aruba y pa garantisa tur hende un pensioen husto na momento nan bay cu pensioen. Mescos cu esnan cu bay cu pensioen awe tin un pensioen, nos tin cu sigura e futuro generacion tambe cu nan tambe tambe tin un pensioen.